Azul fell-awen. Ad nexdem une chanson n Ɛemmar Ɛebdennur, anda i s-yeqqar "Uyseɣ ad d-awḍeḍ". Le mode d Siḥli, ttafeɣ-tt-id, ayen yeɛnan l'accordage, ttafeɣ-tt-id au ré dièse. Akka, au ré dièse. Nekk ad tt-id-xedmeɣ s umundul kan akka weḥd-s. Ad tt-id-xedmeɣ à la gamme de do. Après, ad wen-d-mliɣ anda ad tplasim capodaster i win yebɣan ad t-id-yetbeɛ. Yessishil aḥfaḍ, voilà. Igad ɣ-d-issutren les chansons, ur ttprisiyet ara aṭas, atan l'ordinateur yeččur, waḥed 200, akken i 200 les chansons i yellan di l'ordinateur, ma mačči plus, deg wayen d-téléchargiɣ. Akka, mkul wa ad d-as nnuba-s. Ur tent-id-téléchargiɣ ara pour rien. Lweqt kan i ɣ-tt-yekksen. Voilà, normalement c'est bon. Voilà, d ayagi kan i sɛiɣ. Ad placiɣ capodastre i wakken Ad wen-d-mleɣ amek ad tt-tɛelmem. Akka. Tura, c'est la même manière, acu s-id-yeɛdem ar da, ɣer la note-agi. Ad tettfaka ar dagi. Bon, ad tt-id-ceɛleɣ tura, ad d-twalim. Voilà, je pense c'est bon. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen.